Hnub no yog hnub zoo tshaj plaws, tuaj mus ua si lom zem tshaj plaws. Tsis muaj leej twg nrog kuv ua si kiag, tsis lom zem kiag. Cas lub sij hawm hnub no tsis muaj ib tug nrog kuv ua si li. Koj hais dab tsi os? Koj puas paub hais tias lub sij hawm no kuv nqhis nqaij liab tshaj plaws li lawm, kuv yuav muab koj tom no kiag. Tswm, tswm, tsis txhob tom kuv, tsis txhob tom kuv, kuv ntshai ntshai koj li. Tswm, kiag kuv tsis txhob thov kuv, kuv ntshai ntshai koj li. Tswm, tswm, kuv ntshai koj heev, kuv laum ntoo lawm. Kuv mus lawm, ntshai koj dhau lawm. Txhob ntshai kuv, tos kuv muab koj noj rau, kuv yuav muab koj nqos ib tog zus rau koj mam li mus. Lub sij hawm no kuv yog tus nqhis nqaij tshaj plaws, yuav nqhis koj cov nqaij ntawm koj na. Kuv yuav noj koj kom tsaus li tsaus tau, raws li kuv siab nyiam kiag tam sim no. Kuv yuav mus rau lwm teb chaws, kuv yuav mus nrhiav noj rau, kuv mam los muab koj xyua kiag, koj niag neeg ntawm koj. Kav tsij mus tsuag tsuag, kuv yuav mus laum ntoo pog saum no rau. Ha ha, ua li, kuv mus lawm. Qhov kiag lawm los, qhov no ntag los, qhov kuv yuav tau nrhiav noj nrhiav haus nyob rau lub teb chaws no yog lub teb chaws uas muaj neeg nyob tshaj plaws. Ha ha, hnub no yuav tau noj nqaij xwb xwb li mas tiag mas. Ha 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 ha, cas tsis muaj ib tug tib neeg nyob qhov twg li, cas yuav lom zem ua luaj lawm. Ib tug dab nyob no, txaus ntshai tiag tiag li os. Koj kav tsij khiav tsuav tsuav kuv yog, ntshai koj nrho kuv noj tsis tau koj li lawm, khiav tsuav tsuav. Cas yuav mus ntshai, txaus ntshai tag npaum li no, twb tsis muaj zog tias kuv yuav ntshai npaum no na. Kuv twb yog tus tsov noj nyoos kiag na, cas kuv yuav mus ntshai luaj tag npaum. Cas yuav mus ntshai luaj no, tsis tau pom dua tus li no ib zaug li os. Cas kuv yuav nqhis koj cov nqaij ua luaj, lam yuav tau mas ntshe kuv muab koj noj kiag thiab. Tab sis kuv muaj tes muaj taw, kuv zoo nkaus tus me nyuam dub dub no xwb, kuv tsis pom qab noj koj. Cas yuav mus khuv xim tag npaum kuv cov nqaij no. Neb peb hais dab tsi? Lub sij hawm no kuv los txog lawm, kuv peb hnov neb cov suab qw qw, kuv yuav los nrog neb sib tham seb neb pheej hais lus ua tuam tsi. Koj yog leej twg, koj tsis muaj peev los nrog kuv tus tsov no sib tham ib zaug li. Koj puas paub hais tias kuv yog tus muaj peev xwm tshaj plaws no los? Ha ha. Ye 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 ye, cas hais li ntawd thiab? Koj puas paub hais tias lub sij hawm no kuv los nyob rau ntawm no lawm, koj yuav tsum mag kuv muab koj ntxuav xwb mas koj thiaj li tas. Ha ha ha. Kuv yuav muab neb tos. Khiav, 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 khiav li no tsis tau li, khiav, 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 khiav. Kuv muab nws tom noj kiag mas, no mas koj khiav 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 kuv yuav tom koj. Khiav, khiav, khiav. Khiav twg thiab? Yog zoo mas nws los mas kuv muab nws tom noj kiag. Kuv mus lawm os. Tuaj las koj khi. Hnub no yog hnub zoo tshaj plaws, tuaj mus ua si lom zem tshaj plaws. Tsis muaj leej twg nrog kuv ua si kiag, tsis lom zem kiag. Cas lub sij hawm hnub no tsis muaj ib tug nrog kuv ua si li. Ha ha ha, koj hais dab tsi os? Koj puas paub hais tias lub sij hawm no kuv nqhis nqaij liab tshaj plaws li lawm, kuv yuav muab koj tom no kiag. Tswv, tswv tsis txhob tom kuv, tsis txhob tom kuv, kuv ntshai ntshai koj li. Tswv, tus kiag kuv tsis txhob thov kuv, kuv ntshai ntshai koj li. Tswv, tswv, kuv ntshai koj heev, kuv laus ntoo lawm. Yog, kuv mus lawm, yog ntshai koj dhau lawm. Ha ha ha, tsis txhob ntshai kuv, tos kuv muab koj noj rau, kuv yuav muab koj nqos ib tog zus rau koj mam li mus. Ha ha ha, lub sij hawm no kuv yog tus nqhis nqaij tshaj plaws, yuav nqhis koj cov nqaij ntawm koj na, kuv yuav noj koj kom tsaus li tsaus tau, raws li kuv siab nyiam kiag tam sim no. Kuv yuav mus rau lwm teb chaws, kuv yuav mus nrhiav noj rau, kuv mam los muab koj xyuas kiag, koj niag neeg ntawm ko. Kav tsij mus tsuag tsuag, kuv yuav mus laum ntoo pog saum no rau. Ha ha, ua li, kuv mus lawm. Ha ha ha, xov kiag lawm lauj, qhov no ntag los, qhov kuv yuav tau nrhiav noj nrhiav haus nyob rau lub teb chaws no yog lub teb chaws uas muaj neeg nyob tshaj plaws. Ha ha, hnub no yuav tau noj nqaij xwb xwb li mas tej mas. Ha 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 ha, cas tsis muaj ib tug tib neeg nyob qhov twg li, cas yuav los ze ua luaj lam muaj na. Ib tug dab nyob no, txaus ntshai tiag tiag li os. Koj kav tsij khiav tsuav tsuav, kuv yog ntshai koj nrho kuv noj tsis tau koj li lawm, khiav tsuav tsuav. Cas yuav mus ntshai, txaus ntshai tag npaum li no, twb tsis muaj ib zaug tias kuv yuav ntshai npaum no na. Kuv twb yog tus tsov noj nyoos kiag na, cas kuv yuav mus ntshai luaj tag npaum. Cas yuav mus ntshai luaj no, tsis tau pom dua tus li no ib zaug li os. Cas kuv yuav nqhis koj cov nqaij ua luaj, lam yuav tau mas ntshe kuv muab koj noj kiag thiab. Tab sis kuv tsis muaj tes muaj taw, kuv zoo nkaus tus me nyuam dub dub no xwb, kuv tsis pom qab noj koj. Cas yuav mus khuv xim tag npaum kuv cov nqaij no. Neb peb hais dab tsi? Lub sij hawm no kuv los txog lawm, kuv peb hnov neb cov suab qw qw, kuv yuav los nrog neb sib tham seb neb pheej hais lus ua tuam tsi. Koj yog leej twg, koj tsis muaj peev los nrog kuv tus tsov no sib tham ib zaug li. Koj puas paub hais tias kuv yog tus muaj peev xwm tshaj plaws no los? Ha ha. Ye, cas hais li ntawd thiab? Koj puas paub hais tias lub sij hawm no kuv los nyob rau ntawm no lawm, koj yuav tsum mag kuv muab koj ntxuav xwb mas koj thiaj li tas. Ha ha ha. Kuv yuav muab neb tos. Khiav, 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 khiav li no tsis tau li, khiav, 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 khiav. Kuv muab nws tos noj kiag mas, no mas koj khiav khiav khiav, kuv yuav tos koj. Khiav, khiav, khiav. Khiav twg thiab? Yog zoo mas nws los mas kuv muab nws tos noj kiag. Kuv mus lawm os.